Туслӑхпа юрату пулсан пурнӑҫ илемлӗрех те, савӑкрах та, тикӗсрех те. Елчӗк районӗнчи Патреккел ялӗнче пурӑнакан Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевна Петровсем 60 ҫул пӗрле. Ҫемье телейӗн вӑрттӑнлӑхне Оксана Александрова тӗпчерӗ. Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевна пӗр ялта ҫуралса ӳссе пӗр класра вӗреннӗ. Вӑл вӑхӑтра хӗрпе каччӑ ҫемье ҫавӑрса пӗрле 60 ҫул ытла пурӑнасса шутлама та пултарайман. Халӗ Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевнӑн икӗ хӗрпе пӗр ывӑл, ҫичӗ мӑнук тата ҫичӗ кӗҫӗн мӑнук. Мӑшӑрӑн пурнӑҫ ҫулӗ ҫӑмӑл килмен. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнах ура ҫине тӑмалла пулнӑ. Ҫуртне те хӑпартма тивнӗ, ачисене те ҫитӗнтернӗ. Пӗр-пӗрне ӑнланни, пулӑшни, юратни ҫамрӑк мӑшӑра йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хӑват парса пынӑ. Илья Егорович 48 ҫул почта тытӑмӗнче ӗҫленӗ. Вӗсенчен 23 ҫул унта пуҫлӑх пулнӑ. Лайӑх ӗҫленӗшӗн Илья Егоровича Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ связисчӗ, культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ятсене панӑ. Зинаида Аркадьевна чи малтанах колхозра вӑй хунӑ. Каярахпа мӑшӑрӗпе пӗрле почтӑра ӗҫлеме пуҫланӑ. Ҫынсене хаҫатпа вӑхӑтра тивӗҫтернӗ, ҫырупа, открыткӑсемпе савӑнтарма васканӑ. Пӗр ҫӗртре вӑй хунӑ пулин те Петровсем ӗҫри лару-тӑрӑва ҫемьене илсе килмен, килте сӳтсе явман. Йывӑрлӑхӗ те пулнӑ, вӗсене чӑтса ирттермешкӗн сывлӑхӗ те пулнӑ, пӗлӗвӗ те пулнӑ. Да. Пӗрне-пӗри ӗҫре ман хозяйка-ха тесе ӑна особо привилегипе усӑ курма ирӗк паман. Пурне те пӗр пек ӗҫлеме тивӗҫлӗ ҫынсене хисепленӗ, айӑплисене ӗнтӗ тивӗҫлӗ наказани те парӑннӑ ӗнтӗ. Петровсем ӗҫлеме ҫеҫ мар, савӑнма та ӑста. Хӑй вӑхӑтӗнче вӗсем Патреккел хорне ҫӳренӗ. Унта Илья Егорович солист пулнӑ. Ӑҫта кӑна ҫитмен пулӗ вӗсем пӗрле. Хӑш-пӗр чухне ҫамрӑклӑха аса илсе Петровсен ҫемйи час-часах юрӑ шӑрантарать. Но интересно, пахӑргалӗ кантӑкран, старик ташла тура хуҫа картекалӑ ҫупса. Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевна пӗр-пӗрне куҫ шӑрҫи пек упраҫҫӗ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн мӑшӑр кашни саманта пӗрле ирттерме тӑрӑшать. Аҫта ман эп халь пӑртак кӑна чирле килет те. Улми улмуҫҫинчен инҫе ӳкмест теҫҫӗ ваттисем. Илья Егоровичпа Зинаида Аркадьевна ачисемшӗн те тӗслӗх. Аслӑ хӗрӗ Галя амӑшӗн типтерлӗхне ӑша хывнӑ. Хальхи пекех астӑвап. Пирӗн анне мана калать, урайне ҫу-ха тет, ирхине шкула кайиччен урай ҫутаратчӗ. Вара халь эп ҫунӑ пуль те ӗнтӗ васкаса, картлашкан кӗтессине лекмен пуйман шыв. Анне шыва тӑкрӗ те урайне кун пек ҫумаҫҫӗ терӗ. Штуп пӗр кӗтес те йӗпенмесӗр ан юлтӑр тет. Ӑна урайне ҫам пек ҫумалла терӗ. Ҫаннан вара Хам та ҫам пек хама хам чыссӑр ҫынах тесе каласшӑн мар. Хам та тирпейлерех тӗптен, ну пирӗн пурте тирпейлӗ, чыслӑ. Анне пире чыса вӗрентнӗ чӑнах та. Ывӑлӗ те Владимир кил вучахне сӳнтерес темен. Чулхулара медицина институтне вӗренсе пӗтерсен тӑван тӑрӑха таврӑннӑ. Халӗ Елчӗкри тӗп больницӑра хирург пулса ӗҫлет. Ашшӗ-амӑшӗпе пӗрле пурӑннишӗн савӑнать вӑл. Аттепе анне ҫумра пулни вӑл пысӑк телей тесе шутлатӑп. Пурне те ҫавӑн пек пурӑнма сӗнесшӗн. Ваттисемпе пурӑнмалла. Кайран пире ҫамрӑксем вара пӑхаҫҫӗ тесе шутлатӑп. 60 ҫулхи мӑшӑр шучӗпе ҫемье телей вӑрттӑнлӑхӗ пӗр-пӗрне ӑнланса пурӑннинче, юратнинче. Чӑкӑлтатса тӑмалла мар. Пурнӑҫа ведь тоже арҫыннӑн ӗҫлемелле, Хӗрарӑмӑн тытса тӑмалла пымалла. Таса юрату туйӑмӗ ӗмӗрлӗхе пытӑр, пурнӑҫ телейлӗ пултӑр. Ҫут ҫанталӑк парнеленӗ чи сӑваплӑ, этем кун-ҫулӗнчи чи вӑйлӑ, чи хӑватлӑ, чи илемлӗ туйӑмсене, туслӑхпа юрату туйӑмӗсене ҫӗр ҫинче пурӑнакан кашни ҫыннӑн упрама пӗлесчӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Александр Петров.